I Pathian bia ka chimmi zong kha tawi tein ka chim ko lai. Asiahcun Pathian bia ka rel colh lai i Luka thawngṭha dal khat cang 30 le cang li le cang 30 le cang nga nak te kha ka rak rel lai i Kawl Kawl Bible zong kha ka rak rel chih lai. Zeruang ah tiah cun hika ah kanmah Senthang Fellowship ah hin full member si ṭung i Laiholh a thei lomi kha kan unau pahnih pathum te kha an um caah khan thawngṭha chimtu cu Kawl holh in ka chim manh ti lai lo nain Bible tu kha cu ka rak rel lai ti kha vun chim cia ka duh. Luka thawngṭha dal khat cang 30 le cang li in cang 30 le cang nga tiang. Mary nih vancungmi cu a thawh i ngaknu thiang ka si ṭung. Zeitindah hihi cu a si khawh lai tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah a fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Johan Thawngṭha dal khat cang khat. Vawlei hi ser a rak si hlanah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. A hme hleilinak bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a sa. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Kan relmi Pathian bia in kan zate cah Pathian nih than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lai holh lawng in ka rak chim lai. Tawi tein chim khawh ka rak i zuam lai. Christmas ni ah hin mi tampi kan lung chungah zeidah um ton ti cun naute Jesuh rawl einak kuang chungah a ummi te khi kan mitthlam ah cuang i cucu cheukhat nih khin kan ngeih hna zong chiapi puanchia te khin an vun tum lai ti hrawnghrang in hi a si ve ko. Toidornak he cawrawl einak kuang chungah a chuak ti cu a si ve ko. Nain nihin caan ah hin mah lei kap kha chim loin Christmas ni Christmas caan kan hmanmi chungah hin zeidah Pathian bia in a biapi taktakmi amuru kan theih dingmi tete um ti kha nihin caan ah hin pahnih pathum te vun char in chim ka duhmi a si. I a pakhatnak ah Christmas kan timi Jesuh Khrih chuahnak hi biakam hlun in chimh chungmi a si ti hi hmasa a vun chim ka duhmi a si. Pathian hi program in rian a ṭuanmi a si. Phundang ka chim si ahcun fawinak in ka chim si ahcun Pathian hi a chingzia suai in rian a ṭuanmi a si. A chingzia suai loin tlacop in tumcop in zeitik hmanh ah rian a ṭuan lo. Nain mah kha minung nih kan vun fianh lo tikah khan zeidah si tiah cun kan cungah Pathian rianṭuannak thil pakhat khat a tlun tikah khan ah tumcop in rian a ṭuantu Pathian tin kan ti Pathian kha kan thangṭhat. Minung lei ruahnak in cun a hmaan sihmanhsehlaw Pathian nih zeitik hmanh ah tlacop le tumcop in rian a ṭuan lo. A zatein vawlei ser hlan in program a rak suai i cu lawng si loin kum thongkhat dan in kum 2000 dan in kum 500 dan in tin Pathian nih hin a chingzia a rak suai rak suai i thil hi a rak tuahmi si ti hi hmasa ah vun chim ka duhmi si. Cutu zeidah kan hmuh khawh tiah cun hika ah Israel miphun chung in Jesuh Khrih a chuah lainak hi kan hmuh i miphun a tampi ummi chungah hin Israel miphun chung in Israel miphun hman ah khan Israel miphun cu phun 12 an ummi cu phun 12 chung in Judah phun chung in a chuak lai ti kha Genesis 44 pakua relnak pahra chungah khan a rak chim cang. Cu lawng si loin Jesuh cu Judah phun chung hmanh ah khan David chungkhar in a chuak lai ti kha Isaiah 11 pakhat ah khan a rak chim. Cu lawng si loin zeitindah a rak chim ṭhan ti si cun zeitindah hrin a si lai ti kha a rak chim ṭhan i zeitindah hrin a si lai ti si cun nu paohpaoh si loin nu hmanh ah khan pa a thei rih lomi ngaknu thiang in hrin a si lai tiin Isaiah 7:14 chungah khan a rak chim ṭhan. Cu lawng si loin khawika ah dah a chuak lai ti kha fiang tein a chim ṭhan i Bethlehem khua ah khan a chuak lai, khua dang ah a si lai lo. Bethlehem khua ah a chuak lai ti kha Micah 5:2 chungah khan a rak chim ṭhan. Cu lawng si loin zeitin a si tiah cun Jesuh a chuah lio ah khan zei thil dah a cang lai ti kha a luancia kum 400 kum 500 ah khan fiang tein a rak chim ṭhan. Zeitindah a rak chim tiah cun Jeremiah 31:15 ah kum hnih tang ngakchia vialte Judah peng chung i ummi kum hnih tang ngakchia vialte. vialte kha thah an rak si lainak kong le Judah peng chungah khan ṭahnak thawngin a khat lainak kong kha a rak chim cang ti kha. Cucaah cun Jesuh Khrih a chuak Christmas kan timi hi biakam hlun in kum thongkhat dan in kum thonghnih dan in kum 500 dan in kum 400 dan in Pathian nih a chingzia a rak suaimi chungah thil a cangmi si ti hi a pakhatnak ah langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah cucu biakam hlun nih a chimmi ah khan a pakhatnak a pahnihnak cu zeidah chim ka duh tiah cun ngaknu thiang nih hrin a si lai timi ah hin zeidah a biapimi um. Ziah Jesuh cu nu paohpaoh nih hrin khawh si ko lo maw? Zirungah ngaknu thiang thengtheng te a si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi hi zeidah a si ti kha pakhatnak ah langhter ka duh. Job 15 14 chungah kan hmuhmi cu nu hrinmi fa cu zeidah a si i a din lai cu a ti. Cun 25 pali chungah a chim ṭhanmi cu nu chungin a chuakmi cu zeitindah a thian khawh lai ti. Nu nih hrinmi paohpaoh hi ahohmanh a thiangmi an um lo, miding an um lo ti kha Bible nih fiang tein a kan chimh. Cucaah cun nu nih hrin lomi hi vawlei cungah hin an um lo. Nu nih hrin lomi hi hohmanh an um lo i nu nih hrinmi paohpaoh cu zeitindah a ti ṭhan? A thiangmi an um lo, a dingmi an um lo ti. Cucaah cun Jesuh Khrih hi a chuah lai hrimhrim ah Pathian nih program a suaimi cu zeidah a si tiah cun normal nu in si loin nu hmaan ah khan nu sinak, hringtu nu sinak a ngei rih lomi ngaknu thiang in hrin a si lai ti kha hi kan Baibal hin a chimmi a si. Cucaah cun ngaknu thiang nih hrin hi a biapi maw? Biapi tuk. Cheukhat nih ngaknu thiang nih hrin loin virgin bat pom lo zong in Khrihfa cu si khawh si ko lo maw an ti. A si. Ngaknu thiang nih Jesuh Khrih a hrin tiin ti loin ti kha kan zumh lo si ahcun Khrihfa cu a min in si khawh si ko. Sihmanhsehlaw ngaknu thiang nih a hrin lo si ahcun Jesuh Khrih hi zeidah a si lai tiah cun mi sawhsawh a si lai. Minung sawhsawh nangmah le keimah bantuk minung sawhsawh a si lai caah cu minung sawhsawh nih cun zeidah a si tiah cun sual chung in a kan khamh khawh lai lo. Cucaah cun ngaknu thiang nih hrinnak le sual chung in khamhnak timi kha aa pehtlaihmi si. Minung sawhsawh nih sual chung in khamh khawh a si lo ti kha ngaknu thiang hrinnak a biapit ning kha kan hmuh. Cun ngaknu thiang nih a hrin lo ahcun Khrih hi sual ngei lo a si thiam lai lo. Sual ngeimi a si lai. Cun dinnak ngei lomi a si lai caah khamhnak a kan pe kho lai lo. Cun Jesuh Khrih hi ngaknu thiang nih hrin a si lo si ahcun zeidah a si lai tiah cun sual ngei lo a si thiam lai lo caah khan a kan khamh kho lai lo. Cun a kan khamh lo si ahcun zeidah um lai lo tiah cun sual ngaihthiamnak ti um lai lo. Sual ngaihthiamnak ti um lo si ahcun zungzal nunnak um lai lo. Cucaah cun Jesuh Khrih hi ngaknu thiang nih hrin rak si hlah seh law nangmah na caah zungzal nunnak um lo, keimah ka caah zungzal nunnak um lo, nangmah na caah sual ngaihthiamnak um lo, keimah ka caah sual ngaihthiamnak um lo, khamhnak um lo ti kha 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 ngaknu thiang nih hrin a biapitnak kong te kha vun chim ka duh. A pahnihnak ah Jesuh Khrih hi pa ci tel loin hrinmi a si. Cu pa ci tel loin hrinmi teh a biapinak um maw ti kha ka vun chim ṭhan lai. Job 14 chungah kan hmuhmi cu cu bantukin a thiang lomi minung chung cun a thiangmi zeihmanh a chuak kho bal lai lo a ti. A thiang lomi minung chungin a thiangmi a chuak kho lai lo. Cucaah cun Jesuh Khrih kha pa ci tel in hrinmi rak si seh law a thiang lomi minung chungin a thiangmi cu a chuak kho lai lo ti a si. Cucaah cun hika ah kan hmuhmi cu zeitindah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha Mary sinah pawi a si lainak kong kha a vun chim ah khan Mary nih ngaknu thiang pei ka si cu ti kha a vun ti. A si kho lai lo a ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau thawngin a si lai ti an ti. Cun tlawmpal ah khan Mary cu duhsah tein a paw a rak ṭhang. A paw a rak ṭhang tikah khan Joseph nih a zoh i a lunghrin cang. Zeticun pa he um loin nau pawi khawh a si lo kha Joseph nih fiang tein a theih ve. Cucaah cun zeidah a tuah ti cun zeikhom si hmanh ah Mary hi ṭhennak ca a thli tein ka pek lai. A ngaingai ti ahcun lung in thi lak cheh khawh si cu. Ham ciami nu pakhat a phauh pian si ahcun a phauh pianmi nu pakhat cu lung in thi lak in cheh khawh a si, mualphoh khawh a si. Nain Joseph nih mualpho a duh lo caah zeidah tuah a thli tein ṭhennak ca ka pek lai phiat sa maw ka pek lai a ti. Cu tin a ruat lio ahcun vancungmi nih Pathian nih a thlah hna i amah ah bia an rak chimh. Zeitindah an chim? David fapa Joseph Mary nih Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Thiang Thlarau thawngin si. Cucaah cun pa ci aa tel lo. Minung fa si lo. Thiang Thlarau thawngin pawimi a si caah khan Jesuh Khrih cu a thiangmi a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah cun Thiang Thlarau thawngin pawimi si caah zeitin a ti? Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Jesuh timi cu khamtu tinak si. An sualnak chungin a khamh hna lai ti. Cuticun Joseph nih zeitindah a ti? Joseph cu a hung i hlau i te. Vancungmi nih a chimmi kha a tuah. Mary kha a rannak in a ṭhit. Mary kha a rannak in a ṭhit. Zeitin a tuah tiah cun fa a hrin hlan tiang nupa si loin an um ṭi ti. Thianghlim tein ngaknu thiang virgin dirhmun in fapa Jesuh Khrih kha a hrinter ti kha kan hmuh. Cucaah cun hika ah kan hmuhmi cu pa ci tel bak loin tiin a langmi cu Jesuh Khrih kha sualnak tel bak loin hrinmi a si ti a langhnak si. Kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Sualnak tel loin hrinmi a si caah khan nangmah le kanmah nangmah le keimah caah khamhnak a kan serpiak khawh. Aiawh thihnak kha amah nih a kan tuarpiak khawh ti kha kan hmuhmi a si. Cun Jesuh hi sermi a si lo, sertu a si ti kha Johan dal khat pakhatnak ah kan hmuh. Jesuh Khrih hi khoika ah dah a rak um cang ti si ahcun van le vawlei ser hlan ah a rak um cang. Khrihfa tampi nih kan thei ton lo cu Jesuh Khrih khoika in aa thawk ti cun Bethlehem in aa thawk tin kan ruat tawn a si lo. Jesuh Khrih cu khoika in aa thawk? Van le vawlei ser hlan in aa thawk. Pathian nih van le vawlei a rak ser hlan ah khan bia a um cang ti. Cu bia cu Pathian a si ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cu bia cu Pathian si. Cun hleilinak ah zeitin dah ti? Cu bia cu minung ah a rak cang e ti. Luza ṭih ku khan yu Minung sinak kha a rak i lak. Pathian tampi vawlei cungah Pathian tampi um i Pathian tampi hi te an i zuam an i zuam an i zuam. Tahchunhnak ah Kawlram ah Sophaya a nupi le fa a kal tak hna i ramlak ah khan he tian tia a cin i fikfa nih a seh zong ah khan thah loin he tian aa cin aa cin aa cin hnu ah khan lungfiannak pakhat a rak ngeih i cuticun Pathian ka si ti Pathian a si ah khan an biak. Nain kan nih kan Bawipa Jesuh Khrih cu minung sinak kan he ten ṭhatnak a tuah caah khan duhsah tein a ṭhang lengmang ṭhang lengmang i Pathian ah a chuak si lo. Zeidah a si? Amah kha van le vawlei ser hlan in Pathian a si cang. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Ser lomi si. Sermi a si lo. Self existent. Amah tein ummi si. Amah tein ummi Pathian si. Sermi paohpaoh hi Pathian an si kho lo. Pathian timi cu zeidah a si? Ser lomi self existent. Amah tein ummi. Amah tein ummi si. Amah tein um lawng si lo. Van le vawlei ser. Minung ser. A hnu ah zeidah a si? Nangmah le keimah kan sual caah nangmah le keimah sualnak chungin khamh dingah hell chungin khamh dingah khan amah Pathian sinak vialte le van sunparnak vialte kha kaltak in minung ah a rak i cang. Minung ah a rak i cang cu Mary paw kha aa hlan i minung ah a rak i cang. Cutin minung ah a rak i cang caah khan vailamtahnak ah sual ngei loin a thiangmi si caah khan nangmah le keimah caah khamhnak a kan serpiak khawh, zungzal nunnak a kan pek ti hi nihin caan ah kan zaten theih ṭhan ding ah vun chim ka duhmi si. Nihin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a ratmi cu zeidah a si tiah cun nangmah le keimah nunnak pek awk a si. Khamhnak tuahpiak ding ah a si. Zungzal nunnak pek ding ah a rak ra ti hi kan zaten i lawmpi hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Kan zate ca Bawipa in thluachuah na kan pek piak ko seh. Kan pek lawm.